Assalamualaikum teman-teman ya, kembali lagi ya. Hari ini kita ada motor Suzuki Ts125 ya. Ini katanya baru beli dan kita akan bongkar dalamannya seperti apa, sekalian di servis ya. Nah, ini kendalanya tadi udah nyobain di kopling, selip sama keras ya. Ini motor tahun 2004. Nah, ini koplingnya keras tapi selip ya. Oke, kita langsung bongkar aja teman-teman. Kita lihat bloknya teman-teman, ternyata OB ya. Bloknya ini udah di overbosh, kita lihat. Nah, ini udah sok-sokan ya, tuh ketahuan dari boringnya. Kita buka dulu kampas koplingnya ya teman-teman. Ini caranya ditarik aja pakai kawat pernya untuk ngeluarin pinnya ya. Kita lihat teman-teman ya kampasnya, tapi sepertinya kampasnya masih baru ya. Tapi kenapa selip? Kita lihat
Ini bagus kampasnya ya. Nah, cuman di sini kampasnya ada 5 ya teman-teman. Kurang 1 ya, harusnya pakai kampasnya 6. Kurang 1, jadi nanti kita tambahin aja untuk bagian kopling. Ya, ini untuk sasisnya ada yang retak-retak dikit ya karena kropos, jadi kita tambal dengan las ya. Nah, ini untuk blok pistonnya ya, tadi udah saya porting, benerin karena ini udah di OB, jadi sekalian aja kita porting karena lubang-lubangnya ada yang mengganjal, nggak lurus ya, nggak rata, jadi kita benerin. Adalah air cobaan lah motor kacuan.
handap.